Das Hessburger bei McDonald's. Inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Tšau , sõbrad ! Käes on kolmapäev ja käes on see päev , kui on Jess Andresi siis see kuuekäiguline Prantsuse õhtusöök . Kell on peaaegu lõuna , ma olen ära juba monteerinud eilse video ja ning laen seda kohe ülesse . issand , kas siin on mingisugune hüpsme duši , hoiame kokku . ja nüüd ma just hakkasin vaatama õhtuks neid , hakkasin vaatama õhtuks noote ning tuleb välja , et ma olen allasid ära kaotanud , kuigi tegelikult ma lubasin , et ma tänaseks õpin kõik laulud pähe , aga ma lihtsalt füüsiliselt ei jõudnud , nii et ma pean hakkama välja printima uuesti neid laule , siis tuleb toimetama hakata kiirelt ja nüüd ma loodan , et teil on nii tore kolmapäev . olgu , tšau . mis teie arvate , kui pakil on kirjutatud , et see on müsli , kas siis see on tervislik , see on mingi triple chocolate ? Ja ma ostsin niimoodi , et ma üldse ei süvenenud , mis seal sees on ja mulle tundub , et siin on lihtsalt šokolaad . aga ma ei tea , kas see on nagu lihtsalt šokolaadisõpradele see , et on , et oje , see on müsli , et see on siis tervislik . no igal juhul ma söön seda . Pean täiega laiali . Kell on natukene pool neli läbi ja ma hakkan Allani poole sõitma , võtan Allani peale ja siis me lähme viima asjad ülesse , Jess Andresi ja teeme soundika . ja siis loodetavasti ma saan vahepeal kodus käia , et ennast riidesse panna ja jesus, mida võlta . ja siis 7:30 on meie esimene set . Adam on ka täna seal , teeb pilte , nii et see on täiega tore , me oleme taas ühel sündmusel . aga täna on pisut selline hektiline päev olnud ja homme tuleb ka samasugune . ja alati , kui ma tean , et mul on ees ootamas hästi sellised kiired päevad , siis mu energiatase läheb täiega nulli juurde ja tahaks ainult magada , aga magada ei saa , sellepärast et kogu aeg pea töötab , et midagi vaja teha , aga midagi , kurdan , kõik on hästi . olgu . Allaniga kõige väiksem ruum üldse me oleme siin . ma olen praegu backstage'is siin , aga meil on nüüd pool tundi aega ja Allan jõuab kohe siia , nii et edu meile . nii , ma pidin lihtsalt , tšau , Allan . segan teiega söögi peal  ma pidin lihtsalt selle ülesse filmima , mida meile süüa anti . selline tagasihoidlik õhtusöök , mainiks mina . siin on austrid , putti , kammkarpi , kitsejuustu ja väga palju põnevat . head isu . kes siin on , siin on Andrus . Andrus , Margit . Allan . Manu . Tšau , te lõpetasite just õhtusöögi , mul on teile kaks küsimust , eriti teile kokapoistele no . tegelikult Adam palus küsida , kas Hesburger või McDonald's . Ma valin hot dogi , Statoil . petmine . mina valin Hesburger . Hesburger , tubli . ja mis on teie lemmik aastaaeg ? loomulikult suvi , sünniaasta . suvi . peale suvi , mis on see ? sügis . sügis , jah . Allan . ma võtaks kevadel siis . tšau . tšau . Kell on juba sada . Adam eriti see positiivne tšau kostus sealt tagant . aga kell on tegelikult vist pool üksteist ja me jõudsime tagasi . Adam oli ka seal ja Adam oli 5 tundi seal järjest . kas sa oled väsinud ka või ? jah . ma tean . ja nüüd ta hakkab ettevalmistusi tegema
sellepärast, et mul tuleb homme külaline. Ma veel ei taha, tõesti ei taha veel ära sõnada, kes see on, aga te näete seda. Ma ei tea, mille. Mis see on? Mis käp see on? Kas see on see käp, et sa, kui suitsu tuleks, et siis sa lärmama ei hakkad? Ja siis Adam meile ütles mulle, et... Adam ütles mulle eile. Ma olen lihtsalt 2,5 minutit Adam jauranud, mitte midagi asjalikku rääkinud. Aga Adam poodis mulle ütles, et tal ei meeldi väga heeringlased. Ja heeringlaste all ta pidas silmas herilasi. Ei meeldi. Sul ei meeldi heeringlased, jah? Kulge, aga okei, homme näeme, tšau! Need roosid, mis leidsin mu sülest, ma korjasin.